Bukira or Bhalu. Oi, pen istri koi phrui nanglang pulo. Chok de. Istri ra nangnelo. Waiting for the audience to join the live. Okay. तुम लोग आते रहो। I am waiting for you. Waiting, waiting, waiting. ऊंची सी है सारी फिज़ां, जैसे बजती हो शहनाइयाँ। Aya. Good evening, Rukasen Tisso. Welcome to the stream. Oh, jo lake asi thepik miyong ho. Oh, cholo, chesong. Hello, hello. Cholo, tika. Hello, hello. Ai, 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 tema komoli nangtum ta di. Mek jangje angko nangpangnek tha to, ingti jang ho pangnek nang ho. Kangnek ason abang he. Koson apangnek nangpo ho. Ne, ne, na, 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 ni, na. No, na, ne, na, no, na, na. Ai tema. Nung ita question answer pathurong na bu. Question arjuno tong paran ke nalo kecheng kisi question vanglo di. Sonjoy Phangcho nangli men tuve pena tuve nangli vangve ma. Mana ho. Hi Rupali. Oh, Sonjoy Phangcho tuve nangli vangmo vangve. La phrang thandet tha. Malo ho Sonjoy Phangcho. Hello Guru, hello everyone. Hula doctor nagin ke ente doctor nagin ta dui bu. Di nalo ho dulang ho. Ten, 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 ten. Call recording upload varet ri pu YouTube along. Pu along pu than tha osomar ta YouTube atum aphan. Thanang, thanang, thanji ingti sang ho mo pena pena big malong. De ho. YouTube along than tha. Osomar atum YouTube he. Nanglitum le alam arjan su selam thu deno ingti sang ho. Lasi kechelon pu latum aphan. Ning kedok nai alun lun tha. Ai ta lang lang inde lang ding para lun lun po. Lang inde koi si arjuno utha. Nangpebar hai he chenam, kosonsi nang bang han rose. Rose thek varet la, rose thek nangpu tiko, ayat to thek nangpu hu. Alo, Rukasen. Keklem le chepaduk lote ayat ta theklo. Kopi mobile pen lo video recording ke quality improve chet ason non ke. Non ke yo aphrang lapensi record ke ho. Ningkan throk bak dokoklo ke. Labang pining si kenam thu abang lo, le Samson Chapri Pro aphan ke kosonlo ente Langding. Langding de lang pini si neta video theklong lang ke ho. Apar ke penap penap dik pen pu anlo. Babu Hanse. Doji, thanang ne. Angton ta dolap putih ko. Please tell me your standard. Ne standard hai. Nai tu ta vang bu. Non amat ke graduate et lo. Dei. Nang kangnek ahan mi kevan thek abang. Thek mati ko. Nangtum ingnek ma ingnek ne ma chotlo. Oh, neseng kehang abang. Apotsi nangpu an kangjang. Manai ason kelandang. Jok pen ta chingbar binang. Thumbnail kosonlo langmesen lo bu. Pini thumbnail abang ke. Thumbnail lang ma langle nangtum. Ti pamone Nitu Timungpi alun arjulong ti ho. Alun elun lun thekthe. Seta hedi arjumesen mane tokdet me. Ningve oi joine nangsimsa pen ke. Majopi angbong ne ramphi ta thekthe. Pamelo dei theksi, apare thekthelo. Na na ni na na ni na ni na na ni. Ti ti ti. Dolphin ok aphan, dolphin he. Dolphin chini ko neta ho. Ok thekdong lepin lang ke ente ho. Pongkos ok lo bon la. Live chat. All messages are available. Majopi nangkevang. Kan pithu kok ne tu beso. Ho. Steam do hoi hoi. Kangnek ahan mi he. Kangnek ahan mi ta vanbomlo ke, sir nangli number important pik nangpiji ma to langbom nang. Nalo nangji ke ho, hey, ne message lang haihedet ma Karbi boy. Nalo nang message nangpi ke. Karbi boy. Hanta Rose tha, oh, Jevis non ke, non amat ke ne nangthanlo mati, thanlo nangtum theklong ke. Pilo ho, Facebook, Instagram, WhatsApp, Messenger abang ke virtual. La apotsi Jevis aphan abang ke theklongledetpo. Dei, komarli. Anang channel nang ta. Majopi angbong ne. Ne channel ta nang share pitha, Rongphar Vlogs YT ta ho komarli lang pidam tha. Nang favorite actor amen, me favorite actor ke ne do. Ne pen anpar pulote ne pulo dei. Sir, game pathu the ma ho. Game pathu apor det kai. Pathu nang. Pani si nang reng so dunde ma ko nang ke mati dundedet ma. Oh, dundedet. Jevis Teron he, Jevis Teron a video nephan email along send dak email do-ik ke description along. Dak nang send non ne langpo. Chuat lo sarbong. Rose video selam serak non chonghong ding lo, Rose video abang ke vangji. message delete, Minuka Hansepi nang apotsi message delete pet ma labang nangthan tha. My favorite, thank you, Rupali. Neta nang favorite lo ti. Kalilo, nang ta ne favorite lo, nang ta ne favorite lo, ta neta nang favorite lo dei. Chok bo. Alo ho, comment do ulang ho. Ik dali ho, comment do, porhi mo wit dali ho, nangpithuno to. Chalo kangthir. Hello, nang video lang mesen. Oh, thank you, thank you, Minuka. Mo pe nang delete pet bonta. Rabinox, kopi a-apps pensi nang video edit lo? Video edit ke KineMaster. Hello, Ajit Killing. Nang village ke brother, ne village ke Dongkamukam. Kevangji pu ma vangon. Lun non tika ik. Lun di ne favorite, non pini angbong ne favorite pulangte lun ke ne arnivang si ning dok belek. Lasi pini abang ke, o ne seng kehang abang, apotsi nangpu-an kangjang pulote Rose nangne sarthe. Oi, ta, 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 ta. Anang ipu ling ko. Nangli video kelang ning ingsampik ti. Thank you, Sarlongki. Nangtum nat nang duiji, nang juno Ajit, Ajit, Ajit. Kijui thai sabi tiko. Itum arong ke. Lam he. Lam ke thek nangput ko, methang alam abang ke. Parok aso atum ning si lang methek le. Bihek hek osomar aphan itum ate ju haidun un-e ke. Itum ta lasonsi klem nangpo. Dei, mejang je aphan nangpangnek tha. Koson nangpangnek nangpo, nangchikre de khedel ko anta yo. Achar sang ado ko ke. Idung dup seta nangchikre pon apangnek ri pulo he. Na, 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 ni, na, na. Na, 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 ni, na, ni, na. Sir, nangkelam ningje thekpik ti. Oi, chorolo, chorolo, neta Kolonga pen, oh, Rongphar ti. Kolonga ke kopu anat an lo ho. Kolonga puta dang thi-o ke ho. Kalima kalang. Langdam-etlo putangte do Kolonga ta Dongka under si dokok lo pe. Stand, studio pakka ke hem arpong boi bai chole ko. Lata PMAY ahem ho. Itum ke pu Baithalangso road, Kolonga asor aphan ma karju ke Baithalangso road de, chethan lo komarli. Mo chetong hur hur nang ho. Please, o kanghon kaso, o kanghon kaso nang henlo. Sonni karjonglo. Nangli ke pilonte neli ke ho, neli favorite ta nanglo Rupali dei. Toklo bong ke. Comment ta kauni arong dong ong tu. Sir, nangli ke funny pik ti. Oh, ko nang kero lo ma, mate nang kasorsa lo ma ho. Nangli unmarried ma marriage lo, sir? Neke ne piso abang ke thom lo Rupali. Dei. Ani topic he. Lasi nanglitum kadokave aphanta non piningve nangkachetongdun apot choro lo. Lasi ne nangtum pen mekdip kachepatu lapen kiri agem si pathuji pulo. Amat agem ingbop da. Dei. Lasi komat ma ladak Honghari do ke ho. Honghari non ke Christian atum ta chiniji bon. Dei, Adam asar ahut lo putangte thelu kame lun lun lun. Arjulong arjulong nangtum. Dei, ong thelu kame padulun arjulong arjulongle. Arjulong pute yes, yes pute kota. Vai, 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 pu-an ta melo. Alangli ke hala payment lahai mo-an arju nang. Thilu kamelo arjulong ma arjulongle. Arjulongle lang pote ne thilu kamelo nangparjupo. Ne ke thilu kamelo nalun theklo. I Karbi Lin Vlogs koson lo lake. No, no, pulik lo, live, live lo, live lo, Bronson. Thilu kamelun he. Si phlum. Tit kok de, avelo ungpar ke. Ya dah lo. Phlum puteng, lun sing bom dak lo korli. Nangli ta lun te nangsi jume vekji. Lasi ke matha le tiko ne lun lun lo pu tangte non kelun ve atum Sonjit Ronghang ta ning oi lak pu. Athema alangtum avan si ne thitun yok teng pu. Masi lun le dah lo. Dei. Lasi ne roasting video si selam rong lo. Ne ke politics le pathu ta ne ke haidetji. Amat pathudunde, jongsi ne pathudunlo pu tangte Tuliram la chiru vangpo. Ahem duk vok pulo ta. Ne Hindu sir, itum ke Hindu pu abang ke kalilo. Ne matha ateng abang ke Honghari, ko-ansi tok nangji ma pu abang lo. Sekarkli atum an abang ke. Ekti nangli ke kelun pajut tha. Kolo abang lo lun pajut nangji ke ho, alun pune he. Ang rot pi ang pak pak kalite ho. Laji guru arjulong sita nangli ta lun phato. Lun ke lun lo ke, pe lun abang lo ho. Ne YouTube channel ta nang subscribe, nang humri tha, koson o Rakesh, Rakesh Vlogs. Di Samson Penbaso a video abang theklonglo. Pini si theklong la. De bong bong oi miri tampe sami nangphan ne rasek lok pen ne ne seng nang do-e. Ladak so pirthe nangson araje Honghari ingtang kring lang sarthe neli ta. Honghari si ingtang kring nangpo, Honghari adhorom chedovet lo ke ante. Long athai ave. Are, ilam arjan ke langning ingsam dok. Oh, thank you, Ingti Hensek, B Ingti Hensek ko abang le. Hei, ko ne ke okanghon kaso alun le alun thekthe bo ko. Ne ke bong oi alun, bor-et alun lok si kelun lun abang le. O kanghon ne kanghong inghong loi lo bon. There phan nangleji dolang chiklo ijon. Ne kamunthi inghong he deta chokpo bon. Mo pachingki bom nangneri rupen har chilo pong. Lake hala okorjang atum pinan kedo kachingkhan khan atum adun lo. Dei. Bang bang ason ra ne nangchak thekthe. Sining achiklo longso ne nangvan pidetji puke. Bonta do-an sengkarong. Thumbnail nangpaklang lo ke ne hem asor ke, ya bai. Sir nang hem asor nangpaklang tha, Bronson Hanse, thumbnail nang theklong lo bu, amahang dip check. Dei, lapu-an si nanglun thek chot pu. Number he, number ke ne girlfriend ingthai ko pipe. Ne girlfriend ke haipik le. Please pen nang vihin hirjir nangparju tha. Hirjir hedi. Hirjir, ne dak ketoktang ta do meyong ho. Oh, ne hirjir isang nangparjupo dei. Tovarpi akrong kekim ahem ningkan phlilo maduta nanglang abang ave. Sita nang dolongji ma pu nangkarju ke kedosi pathirthip pabon pulo. Ya, cholo ke dei. Samson Hanse aphan rose serak non Clemson, mara Clemson ne basoi kali bo. Hello. Bijoy Lekthe pen chinglit hoi thut ko chinglit thai ma. Bijoy Lekthe ke superstar le. Sar ne nanglang pajut dun thekthelo. Phone battery kom re. Oi thangthe Bronson. Phone battery ta che charge nangji ke dei. Charge tha, charge tha. Sengkang Samnai. Nalo ho Lins Hansepi neke Teron dei. Nisi charjulong madak pen ha. Nanglilong vangji vlog meet. Okay, vang tame, vang tame Rongphar. Nehem, kalau ko, vang mo theklong puna. Bing T Hansek ne rong abangke, ta ogali ne girlfriend arong abangke ne ning arlo si dolang. Dei. Paklang, paklang. Nangpaklang non ko ho, lang ingtung duklo. Di Clemson. Pijoi pon atum ne girlfriend lang ke. Nang girlfriend kachemanji akur si nangkarju ti. Ne girlfriend kachemanji akur he, ne girlfriend kachemanji akur ante ne pai akur lo. Oh, et kon aphan tu jang than ele. Ne pai akur si ne girlfriend ta chemanpo. Dun thu tha bhai, ne doning mai lang hande. Bor-et nangju acharnam dukso dolo de langsam anpar nang lole langsam. Arong kangtui alasakan, lasakan liseng kangsam. Malo ning, keso ning sulok vik, nang sulok vik. Ne su an ke er si. Chubai ra tha. Rupali nang ta. Bang hem asor. Timungpi do pote ne ke ning dokpiklo dei. Ne pai ta Timungpi pinak ke ho. Masi Timungpi do pote ning dok ore titilo. Nice voice, bhai. Thank you, Longbi Teron. Koma Longbi lo ho, ne Longbi ma pima ko. Ne korte ma pima ho dei ta. He, he. Nangke sapo. Ding e sarvo phong chupuru kethom ta so arlo kekom. Korpi hanri bong kepi ipum. Love you too, Rupali Timungpi. Pi ipum chorlong he. Kiara he. Kiara ke motha bom nang. Ne sopo singer lo non ke. He? Nang ma ko punu nang ta nanglerok ma. Eh, kena. Bai kiap dulu ma. Eh, lasi nanglerok le ko punu. Lun nanglun pitha ho, mekjangpo, mekjangpo hedi. Tuva e a a, nangne jangser jang. Thank you. You're welcome, Rupali darling. Nangne oi dei darling pu nang dulu. Nga. Non sampri phudang a, nana tavulu thurong nang a. Nang lun kelun pajut tha, pajut thekthe ko, pajut thekthe. Para lapu nalo ho, jata kataha sambrama ramannilimpa nirjari, vilola vichi vallari virajamana murdhani pu nalo. Jata bhujanga pingala sphurat manamanim prabha kadamba kumkumam drava praliktha divvadu mukhe pu he. Nungve ok han dum, ok han lo tiko, nungve ta, tuve ta ok han lo, nungve ta ok han lo. Ane pu dak messenger program, ne messenger ke, ne messenger ke Langbo sir, amen koson ho. Prodip Karbi Boys Edit. Ne messenger ke Langbo sir nang ke, nang messenger, the nangli men koson ho dak. Love you, love from Phelangpi, nong-e, love you from Dongkamukam. Nongve, nalo ho. Hello, Medina, na tuve ta vang di. Itvet adam asar lun, lun chom tha. Adam asar alun. Igu lang, lang longji lang ni theklongji lang. Koson adam asar alun ha. Adam asar a ne religion ke Honghari. Dei, Supreme asor ma nang ta, Supreme asor lo. Neli YouTube channel ta humri tha don marli. Koson ho K Boys 02 a YouTube channel humri dam tha komarli. Ne nang video ke neke nanglangdun laplo dei. Kaita mo YouTube poisa pen party o party nangpiji. Nalo ho. Lins Hansepi. Nangphan ra seklok asengkan. Rong aje lasa avaikang. Comment lang pame today. Oi, to, to, to. Koko. Koko India. Punon pilo puji. Nang, hani, oh, sir. Thank you, Karina. Ni Karina pu bang da. Ne rong Dongkamukam nong-e. Hamren vang-ikji neli. Oh, vang tame. Ne Hamren kali den ta neke Hamren pen dong. Hamren ke helo hoi lang. To ante ingsamri ra tomo nangthan tha to. Tomo nangthan kali lo. Tomo si patar nang pu bang lo. Tomo nangpatar nang ta. Nangtum si thek muchot chot lo komarli. Nang ke korjang atum a-message si reply dun a red leko pencil. Het ke Klemson nang ta. Ke korjang ke nang kovi mati ko nang ta ho. Nang ta ephong ke vang ke nang piso chiriji mati ho. Dongkamukam he, Dongkamukam Phodum Sarpo lo dei. Vang non ningke. Nang ho. Nong-e non ako ke risomar lang, Prodip, neke Prodip Karbi Boy Edit puti sir. Oh, lasi pulok mati ko, kali Facebook along bang amen koson lo pu bang. WSK, mesen lang. Nungve Arleng kom hoi nak le lo ho. Ma apor betelang pon ma. Komatne WSK Official di, WSK room tour kori tha, room tour ke paklang meme ason avedet tiko Joelson. Nang title ne title ke Teron ma komatne ne biography selamji pu ma, arjunon mane biography selamji pu tangte. Dak amung dak komatne YouTubers doji mati hadi, ne biography enji pu tangte nang arjunon. Samson Hanse, to, Samson Hanse aphan ke lang nang, Damsai Bosan, Damsai Vaisong Kro. Di, mesen lang tung yang ko edit. Choro lo nangliphan monit mesen ajo keme boss, ajo keme to WSK. KYF chetong nang de. Oh, KYF chetong nang, pu atum do-o si chetong nang. Bor-ipo kevangji aphan. Kelang kangtung ti. Roasting a video he. To neli penap. Penap abang kalilo, penap dik pen abang nangli tahai bon. Roasting a video hedi, penap dik pen nangli tahai. Ik nangphan nang roast. Laso The Secret Life pupo mane phan nijirpo ta phone nang call tiko laso channel neli rilo longledet. Onat neli ta kedoji. The Secret Life pu non ta neli search bom lang. Mo hala nangtum a link longlo pu tangte email along pen nang send un det tha. The Secret Life aphan. Chuning Vothatlangso vangpo boss. Nang mane aphan kangkidun, WSK. Facebook page, non malom ke Facebook, WhatsApp, Instagram, Messenger ke neli along pen suspended for 21 days. Api Lubup aso reset, birik man. Jumesen alun lun pinon pu sot kuru nanglong kedo, nanglong kedo mati. Nelong kedo he. Ko punu. Dolo ti ko punu nelong ke. Mesen nangpo punu. Langdam tha, oh, langdam nang, langdam nang, tiko ho, Ejang Recho, Ejang Recho, Ejang ke Recho, di. Teron ke Nokbe. Sir, nephan nangpulo tha. Facebook ke suspended pulo ke nelong pen ke, nelong pen war phitlo. Mo September si nangli. Pade September ke Facebook si namdetpo. Parke Facebook along ta Karbi alam si tok-etpo, nang ingkidunde neli ke achar pen nangtheklong chot boss. Anta nephan Voithalangso Serdihun aklam along kevang ahut nang ingkidun abang do, komatlo ne chinidetlo. Ita arje ke jo phang thek thek thedetlo, ajo pina ke mati ya. Neli channel ta subscribe tha de, please. Okay, K Boys channel ta subscribe dam tha. Ajo keme sa battery avedetlo jo. Oh, to Babu Hanse. Thangthe, thangthe. Mesen lang tiko jo. Oh, mesen nang iko punu. Nangdun nangroi le do ta pu-an seng kangsam. La nang 68 plus 53. I need more comments. Kardom Daniel, Facebook along ke inghi Vothatlangso pu apa? Nangji ke. Lalo, Vothatlangso pulo kali, ningjever mati ha, pahang penta. Non menmen abang larthong thekthedet titilo. Voithalangso ta kali he ko. Nong-e, Vothatlangso pu abangji. Dei, cho-etlo nelo ho. Aldrin, cho-etlo. Channel nang subscribe tha sir dei. Subscribe nang son ho, Alone Voice Official dei. Alone Voice Official. Hala Secret Life aphan abang le nang share tha to. Alone Voice Official. He ko nai kopilo klem klem ke Alone Boy nalo hapo Alone Boy. Na pen lo boss. Tongka pen ti boss. Ramesh. Mekjang jila, Ramesh Tisso creator, nangtum tima. Aphrang neli channel ta subscribe tha. Nangtum aphan ne penap nangpale pu dei, Ramesh Tisso creator. Nangtum aphan ne ison nangkarjudun do. Penap theklong pu dei. Video shoot alo, edit nalo. Ramesh Tisso creator atum aphan langdam tha, komat latum a channel akimi lang aphrang abang a channel kepitong chohoi ne inut dak bo. Ne video kebonai check ma, Longwell Foodies. Longwell, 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 Longwell. Age he, age ke than thilo ko nung ke. Pinung ve ke. Pi apot rong asar atum an ta nangchoro lo sir. Sir school. To, choro lo. Samson Ingti. Ne pen ta dokok sita nangtheklong det apo. Nangliphan ansi nangpuchot lo. Nangliphan wan chona lo. Video lang mimi, ejang recho lake charli ponbom nangpo. Thek ponbompo. Lang mimi sita nangli ke message ke nang reply ple leko an message nangpidun na. Ne ke Facebook avedet pulo mati ko, Klemson nang link nangpi-et lo. Ai lata. Se ting diung. Wan de lahai ke. Sir, neli new subscriber tiho, Longbir Inghi, Howraghat pen. Choro lo nang ke subscribe dun apot. Longbir Inghi. Kardom Karbi Anglong, kardom Karbi Anglong ke Janu Vlogs a tagline. Lasi anuttin ta tagline selam rep nangji kamali. Choklo ma. Hello dosto, pulo tangte lake. Sono hot regard insan pinapo. Karbong Golai aphan nang subscribe ma. Oh, subscribe te. Karbi aphan an ke subscribe si ke-ong lo. Chokpo bro. Nalo hamalo chokpo bro pu ke ho. Longkumar Ingti. Alamthe thanthe kin ta chinidetpo, ne YouTube channel ta humri tha Rakesh Vlogs. Lang-et lo tiko. La komat a channel ne ho, Longwell Foodies. Di Longwell Foodies ta subscribe-et lo. Check lo. Komat mat aphan ma subscribe nangji non punon, nang subscribe dun-etpo. Sir, Dokmoka vangnon 28 arni, dance anniversary. Dance anniversary. Karbi Anglong vir chokji ma, laphan abangke ne mo Independence Day arni si vanji, lahai video aphan Independence Day arni si vanji pusi kachesik do. Lasi penap nangkeklangji a-video abangke thihekji. Athema la, penap ke kam ta dochet asapso. Nang pen abangke script ta neli duita duita tok nangkokpo penap pen ke. Athema neli second channel ta do. Nangtum second channel langdamlo ma? Random Kuru along damlo ma? Anta non 1000 subscriber pleng kaikai lo video hini vet pen. Lapu-an nangpaplengdun thek apot choro lo. Dei, sir nangke, neli somar lang, ne jirpi do, nang jirpi do pu non anke. Ne jirpi abang chirire lang, ajirpi ke do. Jirpi pu-an abangke akaprek abang si pupe. 888 nangtum Random Kuru a-channel dam langdam ma langdamde. Ladak langdam tha komarli dei. Subscribe-et lo sir neli ke. Oh, nanglitum hala. Phurui a-usa kedo a-channel abang kopi apotsi ot-edet, Ramesh Tisso Creator. Abor Rongpi nang video kelang aning ingsam bik ta ingnek ta Ingnek titi sa. Abor Rongpi aphan chorolo. Lapuson ingnek thek apot. Jonasing Rongphar kipu asonsi kangnek meta e-ok me-i pu alam nangtum chini ma chinine pu asonsi. Ne video kelang pen nangtum kangneklo pu tangte ne ta ning karonglo. Rasinja Aklam along. Neli ke kevangji aphan ta ave tika. Tanglo sir neli ke. Oh, neli channel ta Tungjangpo Edits la edit atum kopi pilo keklem klem ke ho. Tungjangpo Edits, NGJANGPO EDITS. Na, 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 ni, na, na. Komatne inut bak nangthan thekji ma lo ho. Je la XML file pen video edit po, kopine status kebonai latum monetize long ma. Monetize long atum dolo ma. Lapen latum 100, 200, 300 an subscriber kele rok rok atum ta do. Lasi latum monetize long ma than thate. Ke boy, subscribe nang, ke ho, subscribe nang. Dengaon pen Ajit Killing nangphan aphrang nangchingki longlo ason. Ajit pu aphan chingki longlo anta ni. Dak dak ta Dengaon lo. Komatne anta. Non subscribe dam et non. Oh, subscribe dam non, kanan ma dam nangji. Nang inutvet ma bro? Oh, ne inutvet. Secret Life versus Short Guru. La ko mon lang ne kala as aling hen ne channel ribomlo longle det ko. La ne description along email ID do, hala dak dam nang send plot ji ma. Who's the best? Ne chelang longle lang ho, who is the best kalilo. Lelo te dampo sir. Dam nangne lang ko dotha. Niseng kehang amir apu, papuji nangko mantu. Di. Hala ne ijir na phrang phrang. Penang an an ahut karju jolun dadan ke. Hei, thun nang ho. I love you, o Angri pu. Kanghon nangjoine pensi, kaine som thekji. Tengne kavuluji, nangphan ne tangsi. Van, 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 ve, ve. To puthan se hem oso gunda. Rupha alam chot ke. I love you, sir. Nit ente ask one questions, need to ask one questions. Okay, continue nong e. O Angri, I love you. Samson Hanse isi a video klang-et lo. Rose non. Dei, ho, to, to, to. Independence Day arni video hini klangji sitame belek belek a channel along, isi abang ke non ladak vangpo, isi abang ke hudak dampo. Dei, isi abang Renom Kuru along dampo, isi abang Sot Kuru along vangpo. Ke hai humri dam itha, to, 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 humri damji. Bongking Teron. Di ik ne YouTube channel ta subscribe, ta subscribe lo, Rakesh Vlogs. I ask one questions for you, sir. Okay, ask me. Ask me anything. I will answer you whatever I can. Don barim bong ni penang riro ekethan. Run me bo cherap lonang bong deni penang. Monetize bonsitame payment short chat. Labang ke chinilo. Rongphar Vlogs YT. Kali hala ne XML a-file ke upload atum aphansi kipudam. Dei, halatum aphan long ma pusi ne. Short channel along abang ke 45% vet income. Sitame itum long form video along upload tangte 55% an income long. Ei, lasi kopine ads abang $1 lo pulo tangte itum aphan $0.55 ansi longchotpo. Oh, true love, true love di long-e, true love pulo tangte ahok akanghon. Ahok kanghon. Ahokpet chinghonpik aphansi true love pulo. Sitame adam asar along penanso angbong ke banghini ta aning chedok pame pu ke ave. It's about compromise. Love is about compromise. Kachepangsap. Hula si do. Anuttin ta lo. True love non, arranged marriage non, ayat marriage non, love marriage non, arranged marriage non, compromise non. Ne isi a-question nang-arjulang, laso a-question nang reply vek nang, nang reply non, nang reply pu de vak Limson. Matha nangnelo, choro lo, lo nang ilun pi apa. Alam le hirjume longponver. Thank, choro lo. Choro pik anlo. Bronson Hanse. Hala nangtum chipubom kali. Ahem langtang cheteng nangji. Ahem langteng cheteng nangji. Mane abisi alam ningjedet na pu aphan lo he. Lasi isi a-limit an chibi nangji pulo. Nangli ke chinghon nei ke mat aphan lo. Neli kachinghon nei ke neli pei lapen neli po aphan. Hei, Timungpi. Neke Timungpi aphan ke nangli pu tahang tahang he. Akorjang aphan an ke. Nang pusi hang edi neke. Ik YouTube channel ta Rupali aphansi ka-reply de. Ik ne YouTube channel ta subscribe tha. Subscribe etlo buko ne pamulang etlo ke. Salah de. Nangphan ne totap nang rimyong tiko. Nang YouTube channel lo. Rakesh Vlogs. Di. A-logo, logo, logo, achuer ha. Avedet ke ante yo, Rakesh Vlogs ke nangklangkledet ke. To ladak mo comment nangpidun si live stream jutkok lote. Chu hello, sir ho, Songsari Phangcho, nang Diphu si do punon lom. Mai mai lo ma, ngelang bu. Dover nako hadak mar lo su en kok nang. Sir ne Christian pen Honghari relationship dolo te songchat titi pi apotlo sir. Ne laso apot video isi bonailo hadak nang ka-reply dun ke pilo ho, Christian atum ke adhorom chinghonpik pusi nang reply dun. Kalang tahai mane. Nang ta Honghari pinak ma. Di nang reng sumi lang ko na. Oh, teka, chok teka. Nang ing mum dovik bo nang ke. Pinso atum pulo tangte angmum do nangpo Ajit Killing. Na Dengaon asor tum ya. Di ingmum do nangpo, ingmum ave pulo tangte arloso lo. Mate nangtum arloso, angmum kedo arloso theklong ma. Handsome aso single lang. Rakesh Vlogs, nang channel rilo theklongdet ke yo, kosonlo subscribe po ho. Karbi Anglong la penang an YouTube channel do atum content ke cringe si akele thupik atum kethek chekrong pik atum ke long run aphan a channel pareng un-e. Lapulo Karbi atum ke aning sedeng ka. Alomso si longvur nangji, wa si matharong ra. Laso pulo. Alomso vele pusi long un pu ko di. Neli nangkarju a-question ke lapu henlo, nangli ko-an angdeng si charli, neli BA pass lo lapen. De neli BA pass lo, ko-an angdeng si charli ke ingtonlo lapen. Neli kacharli abang ke ingtonte lang, charlibomlang, non ningkan isi bak, ningkan isi ra chitim bak apor charli nanglang ante jutpo. Korte ingjir ne korte banghini ne ingjir ta banghini ne ingjir ne penan dolaplo. Clemson Vlogs. Nangmek jang ingtungte ma. Kali tiko ne live stream vang te la mek jang ingtungte ti tuwe ta 11:30 do ban itum mek jang. Nangli ta ison bak alun recording tha te nangsi jumi ko. Habit uronpi athi joga kengkam kachejor ason na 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 na. Video monai pu he sir nang relationship video. Relationship video ke bonai ne. Adhika Langnepi ke ning ko channel along, koso a-channel along bang lo. Ne relationship video ke bonai ne ke, nong-e Radhika. Isi karjuji alamthe lapu henlo, Karbi atum dhorom isivet dote heno ne ma. Dhorom isivet pu abang ke cheton un-elo ko laso ateng lo. Monit aning anuttin si belek. Lake alamthe, the uli pu thanlo te thanthelo. Achu phong ta ningjelo, arong dopik lilo. Video delete thupet anlo. Dhorom alam pen abang ke. Doyoi nang dhorom alam ke. Dei. Nung aning vevang ta lason video vanver non dei. To vanver nang, vanver nang. Qualifications ke BA pass lo. Dei. Aleve lo reply. Please. Nephan ke abak ko a-question arjuno he. Nangli girl ke Kiara ke kali po. Hai ko, kali ho, kali ho, kali ho. XML atum ke cringe content si semar ma. Latum ke long run aphan channel reng. Chine dan lo. Nangli ke Alip. Alip abang he. Alip abang ke longle ke pu un-elo, longlo. Esam an ke cholonglo, ok ethan an ke. Chingki long o leko natsi mejang he, kade. Clemson kade. Lason a-handwriting ke avedet ko Pradip ho. Nangli rong West Karbi Anglong anat ma? Kalang Riso Studio, Urmila nangli, neli West Karbi Anglong asor Urmila Kropi. Hey, please reply. Ke boys, ask the questions or post the questions, please reply. Kuchunat ke ta sang ba ko nang ta ju do di. Do tema ko. Subscribe thati, longledet tiko Rakesh Vlogs jo, umpen lo kiri, non ta jo Rakesh Vlogs pu tok angsi bikok lang jo. To, question arjuno ke boys. Nang roasting video lang mesen sensor. Thank you. Ansem oso gunda. Nang sinamen si toklo po gunda nang hang ta toka. La komat ma, koson lo ho. Spam may not be visible. Live chat visible, super chat. Sir, kiri aphan chini ma, chini pute nangpilo pupo. Kiri a-content aphan ke nangthan tha. Thangta pu pilo lata roast lo. Lake Keri Minati alongsi kecharlidun a-roast abang pinak lo. Kiri abang ke. Na ta melo. Chini ke chinine Arleng aphan ke. A-boyfriend chinglet pik. Ko, hut ko. Kiara boyfriend he. Ajo vang ta lason live ang po pusi. Oh, vang neta bor-ipo. Kevang verji aphan hanse sango. Nang rong nat lo ho. Dongkamukam. Good night, good night. Those who says good night. Same to you. Nephan chinine bo nang ke bhai. Karbi lyrics chinine bo ko. Nang arjan ta avedet ke ho. Ajo keme akardom ke boys nang question arju pun arjuji lang non anta. Ni nang karju lamthe. Nangthan tha to, Sarsing Lekthe ning si bidetlo dei. Arjunon. Sir nangphan pilo ne nanghangpo ke, neke Tisso asangho anta neke pai ke Phangchopi. Ante lapulo tangte itum korte cheron det nang nong-e. Epai ta Rongpharpi ke ho. Teron asangho nangli gaming video, gaming game kekhelaji aphansi apor chelongdetlo Samson Ingti. Kiri a-content ason bonai te thangtheji ma sir. Kiri a-content ason an pu abang ke neta kiri heno pu aphan le kipu kali. Sitame di, ason lapu po ho. Aketer along an lerok. Mati men ta nangthan un thekthedetlo. Kiri Minati aphan ke theklonglo ke nangtum ta. Dei, hala ke, hala panda palerok titi mati. So, pole he, la kiri abang ta pale hoi. Titi apotlo. Si ta kepulo. Super chat he, doji. Super chat do bo. Jo, super chat do kente. Super chat me kente ya. Lampuru, Karbi alam pachethanglo nang. Lampuru, ipi longri la Karbi Anglong. Urmila, ne kopi aphan ne ning dokpik. Theklonglo Karbi TV. Ke boys, neli channel subscribe tha ke, K dot boys. Di, ta, ta, ta. K dot boys. Mama channel ma subscribe nangji nangthanon. Subscribe lapo. Klangrim boko nang ke kera bo pen pina kama. Choklo tika. Klangrim pina Facebook along itum message pen chingki loke. Anke nang chinine. Amene nang chethan dalo. Kropi he di. Karbi lyrics amene chethan detha. Hoi lake ke boys kama ke boys ne. Itum ta pachethang dun nangji pulo tangte hedi komarli, amen abang unique ason le binon. Habang pen pacherop redet, bang pen chinglet ledet, amen ason le binon. Engmu mo chiki ke lo kok Lemson. Thank you, Dongka ke kusu ajo lo neli ke lapu ho Podum Sarpo malom an, Sarsing Lekthe. Video along ta ik punang pudun ke. Neli ke 17 an met la ni arta. Kalang ma nong ih ta ta. Choklo bong. Mesen lo. Ave nai sita second year an bak ke porhi lo porhi nangji komarli non hula din ke. Kethek pute itum ke Karbi Anglong along ke pilo ho arts si kaporhi atum ong na. Arts si kaporhi ke-ong munak apotsi hedi itum science keporhi abang chihung nanglang. Aro Karbi Anglong along ke science a-college ta avedet lang. Ako ison nang arjunoi ke boys. Chokche lo kok, Kropi ke Timungpi dokok tangdet le. Kropi a Timungpi lo. Kalang lo, ne ke Timungpi si kevanpo. Timungpi pu kalilo he. Tungjangpi anlo. Inut bak sita. Ke boy ako ison nangpinon, nang reply po. Karbi lyrics. The chingki longlo buko pulote. Tini delo ko. Gunda kali dei sir. Amen jo. To nang se ji tokang delo ko. Boyfriend ma pulo ko ik nangphan ke kali ko. Kropi aphan ning dokvik pu amat mek Riklo re lo. Kopi aphan ning dokpik pu chona ke ne kopi aphan enji pupe mati Timungpi atum ho, Rupali. Ai nang ta di. Ning dokpik seta lake ne piso si man longle mati ho, kopi atum ke. Nang video pirthe bonglong tong titi, bonglong tong nang. Hello, kono, M1E2M gamers. Hello bhai, hello bhai. शायद तुम कार्बी नहीं हो। Gorom pik ti nangli, gorom re ma. Ne long ke AC hum thom thom si bitan le. Hello, hello, Karbi है तुम? Karbi है हम। Karbi ma, ta, ta, ta. Mekjang poko nang ke message. Ako ison le nang arjunon tiko, Klimson. Batai ko-an lo Kiara aphan ketheklong. Kiara aphan ke batai kethom. Facebook along si theklong. Oi, to Saidu thari hore ning hi nang ne Saidu lo pulote. Neke chingki kelang nahok ta anta. Nang chingki bomlo. Ipatang repeat lok thakop pulote ho. Ku, dai ta langverlo melo. Kono nang M1E2M gamers ke ho. Game pathu ma nang ta. Karbi riso ejang atum ke khei apharman mate jutang jubat apharman arjapji pu aning kehang abang ave. Western culture anatsi lalo Ingleng TV. Ahok lo nai puta. Western culture de akithi kithi si chidun rong titi. Kai sungpik helang. Sungpik alang non ta sungbomlo. Korpi aphan ta lo ma ko. Korpi aphan te kali ko. Ong ho, Sangsari. Nangli sopi si kachonghong dunu tiko. Ho, Sangsari. Lake itum rong amonit ko mori dei. Sangsari ke. Klimson. Nang arju ta nang kelangledet ti a-message ta. Ongpik mati ko nang arju dano, nang reply. Jongsi nangtum nang karju son nang reply pedet pu tangte abetai betai nang arju dano mo is phong bai phong theklongpo. Dei. Ning chepa-oi nangne ho nang reply ji. Sarlongki Rongphar ne Facebook page follow tha, non amat ke neke Facebook ke suspended. Nangtum thumbnail along theklongpo. Suspended for 21 days. Lasi ne methang challenge lo 21 days angbong 21 videos upload tangpo. Without any fail. Jongsi arnisi bak video vanvedet pu tangte ako soni pen ma kecheng kepoi phi po 21 days. Single lang pu he non anta, single lang ko ju, chingkidun haihedetlo. Hem merit ave, tangka paisa ave amat. Kirim SN Tisso. Neke bat, Salman ne batai kep lo Kiara aphan, Teron Sangho aphan kethek. Sangho aphan kethek. Theklongji ma arnisi damji le ne ta ho. Face to face cheros dam nanglang Kiara pen. Arje me-o pu amat gunda de sari pu nangtin kok ma pu he. Lasi laso gunda pi aphan je tongdam nangji arnisi ba. Lapen karate ke cheteng da, cheteng dam nangji. Ik neke ente Karbi angbong pen nong-e. Dei nong-e. Ik ente Karbi angbong pen Christian lo ma te Honghari lo ke-ongji ke. Karbi Anglong adang along pu abang ke Honghari si ke-ong. Dei, pirthe adang along pu abang lo pulo tangte Christian atum si ke-ong lo. Nephan ta nang reply ver nangji. Oi to Salman. Nong-e. Cholo ke dei. Itum Karbi Anglong along ke Honghari si ke-ong. Honghari ta dolo ke, Honghari atum along ke Hindu ta dokok lo ke mati. Oh my God, malo ho. Love you, Amit, pu ta dolang. Nangli arta ko-an lo sir, neli arta 24 lo dei, Mindar Gaming. Longki Tisso to lang nang Balipathar vang lo ma. Aho, ne isi pirthe vangve pin lang. Along ta nang subscribe. Lo ma sir, to subscribe po ho, koson lo ho. Karbi TV Edits di. Acha, komarli ethe alam, la YouTube channel kakhuli ta kopan ne bang a video ke-upload dun lapu bang aphan ke ne subscribe dunde komarli dei. La methang methang langme langno bang aning dok bang ave subscriber dodo ave sita methang a video ke-upload dun aphan ansi ne subscribe dun chot. I love you, Amit Tisso. What is your problem? My problem is only money. I need money. M1 E2 million di. To subscribe lo Free Fire. Free Fire Gamer. Mejang boko orang. Son kali ko ma kali ko. Nangsopi aning oi lak ko. Son e pu arang ni lo. Oh, sorry. To comment ong thu ong mat lang kai lo bon. Aru dana. Ik nang Tilis Tisso aphan chini ma. Ente Dongkamukam asor. Atu kedang Tilis Tisso arleng kethe ma. Kethe ma aso labang da arjuna lang ko. Subscribe kri bo. Prodip lason akhor abit ko ni lo. Prodip kopi miyong te ho. Nalo ho Prodip, Prodip, Prodip Karbi Boys Edit. Dolo, dolo, subscribe po dei, nalo ho. Where is the subscribe button? Pangbar un-e, munthi un-e, nangson raji. Oh, chapter 1, Google Meet. Ne pa morning samsi nang langro. Nang email abang. Rose Kerry Minati, please. Ha, ha, ha. Lapu sasa chen po karbar lo Kerry Minati aphan ke Rose ke. Lapu sasa chen po nalo. Bosa subscribe et. Subscribe et lo jo la komat ma. Di. ML video minder. Oh, lai kathu juli ko yo. Pangbar un-e. I love you, Ik. I love you too. Chinine bo ko pulote. Inut rak Shillong ujat. Meke meji la ho. Long lok te me ti ko ho. Nang raji ke mesin tu amir son. Nang raji ke mesili dong. Nangli koson ko-an ahok ne kechoning lo kopilo ho. Tulo video upload puke malo ho Karbi X Gaming video pinap ta van longji. Jirpo Edit langlam po thalang ade lam sode Jirpo Edit, nangli ko-an an a-ok lo kechoning kehang ke. Koson ko-an a-ok po bang ba di. Ko ok kecho ke neli phak ok si kecho ning kehang. Sitame cho un-e det apot neke, kopilo ho bi ok si kecho ning kehang. My favorite meat, pulo ma, meat curry. Pen neta class do pen na. Nong e. Nang YouTube video nanglangdunver akehai neli ta. Oh, langver nangpo ti ho kehai ho. Clemson status. Subscribe tha Hanse hem oso gunda aphan he. Ta, ta, ta. Non ke Facebook alongsi dolang jo. Teron phone nang call tha ko, ne phone number nangpipo. Oh, nangpinon, nang call ji. Ne chat nang reply tha boss. To thare kimi nang arjunon, nang reply po. Your friend is on the way. Dover asonte kaike ning arongji. Ne ne na, na no ne na ni, ne na na. Baso Rongpi pu dia Klimson pu amen ke. Amen vek ke. To, Kumari pajut me kai kai pule di ho. Oi sir, to putha he, oh, nang na tumi hadi ho. Hanse hem oso borja. Di. Subscribe tiko nangtum yo, honani Hanse hem oso borja ti beda yo. Oh, kali gunda ko bang. Gunda, gunda. Lai komat ahem oso gunda lo ho, nangtum athengno si subscribe ko de. Anke all lo yo de. Aro matulang. Video collapse ta boss lang me oji. Oh, collapse ji arong si konat ne helo pute collapse kete ihon ita ho. M12M neli BGMI si pathu bom. Play with Guru pu meyong ho. Lapu la Play with Guru pusi ne chibilo. Sengvi alam. Good night, bro. I'm going to sleep now. Have a good, great dream. Same to you, bro. Longwell Foodies. I think you made a mukbang video. Mek jang melo ong. To jang nang. 11:30 an bak dopo. An 16 minute nangli si arju me. Oh, okay. Hi. Nangli lun lun tame. Arju me. Lun nang, lunji ta. Habit Uronpi. Nalo ho, roast video kelang kangtung lo korte. To sermon lang ni. Korte, doji, doji. Subscribe kri Borson, kali Bronson Hanse di. Nangphan subscribe kelang bon. OMSON Bronson Hanse. Di ladak ke akimi Lampuru pu channel de ha. Lampuru pen kevangvelo pulote, lapen vang vang ponel ho. Lampuru ta melo. Bronson Hanse nangklangkledet. Ke boys, hello, Korpi. O Korpi, Mirdan, Klimson status, arjuno. Seng doi nangphan, phone bo, phone number sa sa ni number nangpipo, nangpino number nang call po. Ni negal sa arju dela. Subscribe. Rinpoche alam, ne mangmo nangkaheman, oi katimungpi, oi teka bunu ta. Nangpithe, he? Samson Ingti. Kosonsi nangliphan, nat a-inggut si nangliphan timungpi nangkehang lo. Samson Ingti. Channel subscribe thako, Riso Studio. Di. Riso Studio. Cho hai ta un-e chiki ta dorde. Video kimi ave ma ho. Riso Studio. Riso Studio. Oro kadi. Nang girlfriend nangpaklang tha ho. Hi Monson, Monson. Girlfriend he, girlfriend ke amahang thekthelang. Porhi bomlo kan, nang pen nang reply lo mati ko, oh, nangtum nangkarju a-question nangning chibi ver titi non. Dei, anparke mo nangthak dun te, oni pasi nangkethaklo pu abang chinipo. First payment long, ko-an lo long, lake longlo. Ke boys nangphan ke nang reply ple nephan pulok ke a-question avedet ke ho, question nang ka-reply po. Only 36 people left here. Aklimson status subscribe lo nang channel ke. Bijak po ke rang sang ke ayo ke ni. Laso Kiara he. Di. Ta, ta, ta. Aklimson. Aklimson. Pangbaruni Jonathan Ronghang. Munthi ure nangson raji nangjui tame. Ke boys, ke boys a-channel ke longledet. Aklimson status a-channel subscribe lo. Lapen non ma dolang ho. Karbi TV Edits. Channel amen ta do thap ong ong he, Karbi TV Edit subscribe lo. Karbi Anglong along pen roast video bonai pen problem ave ma sir? Problem ave kali komarli, problem do, neta hini a-video lo ke delete nang. Dei. Channel hini ke neta ene lo. Delete nangpet lo. Channel hini pu mali, video hini pu. Subscribe lo tiko neke. Huh, kelak lo komarli. Yang nangpo ma ho. Thema tiko Samson ingreng ingreng rin ne chini lo. Neli ke Teron lo. Dei Karbi TV Edit. Bonai pen public reaction kopilo kelong. Public reaction ke 50% an abang ke akeme lo. Thema latum ke YouTube, pilo YouTube, pilo content a-knowledge kedo atum lo. Pen 25% abang ke lason ke pipe data chok pu atum abang lo. Aning oi oi atum abang le lake hala. 25% atum abang ke content pu abang chinidet atum abang lo. Halatum abang ke sorsa ret pusi pukok. Dei, ke sorsa ke kali lo hala, roast ta ke sorsa ke kali lo. Ke sorsa pu asonte Kapil Sharma ta chethang thil he. Dei, aphrang itum bihek ko aseng pu alam arjan dodun atum ta lang longpo. Dei, aseng pu ta komane aphan KSA, itum ke KSA jat tang hala ta komat aphan kejong dam ke indirectly kejong keme halatum aphan lo. Lasi roast pusitame pilo alangtum personal life along an abang paliledet nangpo. Dei, alang personal life paliledet nangpo, para abang ke latum alangtum professional life along ansi paliledet nangpo. KSA jat puta, hala KSA atum aphansi kipu ke kipulo. Seta hala amonit atum aphan le yongdam kali, alangtum keklem akam aphansi keyongdam mati. Asonlo. Ajo keme te munpi. Lasi nang komatne aphan roast ji pulo tangte nang arji langno ong tang ho. Ason abang kipupedet. Nangpu jongsi ahemphu lini aning oi-e pulo tangte thangthelo he. Seta nang arji langno ong pu ke aning oi lagi mati. Lasonlo he. Roast pen abang ke. O sir ne ason. To nang arju tame, arju tame, arjunon kolo number ho, number he. Number non ke pilo ka live along ke. Silonijan abang longlelang, kolo sa nang number ke, number ke avelo lak, email ID dolo, email along senon. Nang ingkang kiji ason do-an ta dak nang ingkinon. Donang, donang, donang. Chot mudak henlo 900. Hut, malo ke. 900 rupees kosonsi pinangpo. Ok han si an chuka. Nangpaphere piduk pedak ma komali nangtum. Kosonsi 900 de pinangpo mati ho. Mejang ingtungte ma. Timungpi aphan theklonglok amat neke mejang ta ingtungtedetlo. Rupali. Timungpi le kelong te ne kai keplenglo. Rongphar Official. Rupali, Rupali, nang ta comment nangpiduntun the he. Timungpi naki ho. Men tuni pen isi si le. Di Rongphar K Boys, K Boys nang paisang de, K Boys Silonijan vang tha sir, si kevangji aphan vang ko ho, vangji kevang ke arnisi bak. Rupali aning nangkedoklo, dok tame, thangthe. Roast video bonaiji ning hangpik lasi nang arjudun arlo. Bonai nang, bonai no. Nang langpon eta. Ning oi-e te ekbar nang arju ta chok ma. Arjunon, arjunon, lake karjuji aphansi live stream kevanglo. Timungpi apenan hai. How famous, how to famous pu alamthe than that. How to famous he. Ka famous nangji pulo tangte lapulo. Aphrangsi akaheno akam klemnon, anpar ke famous pu alamthe abang nangphit nangphit si nangdunpo. Athe, pilo ho, ne pu pilo ho. Ni che bobo prup pen le kelong atangka ta, kachonghu pen le kelong atangka ta avelo ke pu thakthak lo. Uff, chehok ong ta Rupali ke. Keson son ajat ne. Kopi patong kachehok ara ne. Timungpi atum le kachehoklo pute ne ta kachehoklo. Neli comment nangpori tha. To, to, to. Vlogging, nalo ha, vlogging and music. Puno. Silonijan ke ne rong arai to. Oh, pute Silonijan juidam nangji le la ho. Rupali aphan thekdam longji mane. Pradip Bey, Timungpi ke ne ong asopi kode, nangchithidun very good, ne ong asopi lo. Nang rong konatlo ong, ne rong ke Dongkamukam. Number nangpipo. Sir nang call tha, please. To, piso ni thiai boko. Hanses now. Famous RE nangne lo, nang mesen klemlo te famous po. Aber karju atum aphansi kethan lo. Leng TV nening alam pulet lo. Bah, apa na la no Leng TV ke. Ingleng TV, Ingleng TV. Ingleng TV nening alam pulet lo ta. Hade Ingleng TV aphan aning dokkhak ma. Rupali ke. Teron Bangke atum a-ong Apok ke kopi ako lo sir. Milik ke. Milik punon, Langne punon, Kongkat punon, a-ong ke Bekro Terang lo. Ako ako ahut ke. Dei. Sitame non ke oke chuprek chubom nangprek bom lo, a-ong non ke Timung pinak lo. Bang aphi lipi che-en si aso chan pu amatsi Timungpi ke Teron atum ke Timungpi aphan ke aphi lilang, Teronpi atum si Timung hem le nangji. Ako aron pulotangte. Dei, seta non ke lason ke kaheno atum ta dokok. Itum mata Bekro Terangpi ke kevanu atum lo. Seta ha ako pen nangdam pulotangte itum Teron atum ta Bekro Terang ke ong lo. Seta non ke itum ke Bekro Terangpi kevanu dak. Chinilo ma ke. Kam kam kevang dei, meet nang to to to. Amen ta bede le ko yo XU1K ke. Pinje ke ahut chepachini nang ko to. Arong puno Samson arong nalo ang thano to chepachini nang. Good night, mejang pu. Oi, tolom ta senar, jang nang, jang nang. Ajo keme dei ho. Nangli ke pi ok lok chu. Neli ke yat ok ta chu. Rupali aning nalo ho, nalo ho. Ingleng TV, good night. Nangkorpi pu mek jang non pu lasi. Rakesh Vlogs, cho than he ko, nangtip pu aphan lang lang tha pu ne he. Ko na. Rupali aning nangkedok nangphan pu. Nesi kipu lasi pulet lo. Pulo Rupali ke. Dok tame, Timungpi apot. Thangthe. Nangli ko ne ke Teron dei ho, Klemson, ma ke nangthan bom do. Nemen ke Sumindar Singnar, lasi XU pule. Hala Sumindar lasi Su pule. Dei. Teronpi ke ne ta ne-ong asopi lang ti ong. Oh, oi, to, to, ong nanghang oi te dei. RTR boss. Ne channel subscribe non, mo hala ne comment nangpidun non. Subscribe po. Rupali nang arje mesen nak nak. Nalo damjui ke. Phone call le non, mane long number do bo. Vangtha po le non. Nang hen tong kirak dokok ma Teron. Kali ti kona si giri lok lang ho. Nang number an pilok on tito nang pen hang kong ong ko Samson. Roast video puna penap dik pen roast video nanglepo. Jai Rongphar Official. Roast video koson lo bonai nangpo. Roast video ke nang ko-an ma kapachalai theklo. Are kangnek ahan mi aphan. Dei. Chipi ladak neli number nangchipidun ta chok ma. Chok nang mo nangliphan ke mane korang nang call rena puchot. Thanglam ave pidet ta. Nanglimen, nanglimen ke nangli nalo ho. Mo neliphan nemen nangkarju kono nang RTR bo nanglimen ke kopilo ong. Nelimen ke la Sot Kuru pulo ke. Mek jangje lang me-ik Sarklim Teron jangpo. Neli Thare Horen Inghi a-channel along ta supporter atum nangpa-subscribe dun tha. Ta hono tha Thare Horen Inghi a-channel along subscribe dam tha. Hala subscribe pu alam hedi isi alam ne nangthan thupo dei. Nahok ta damde lo ti Ingleng TV. La subscribe kachohang. Lapen bangsi itum aphan nangka-subscribe. La hini bang cheprekpik lang. Dei. Thalang dei, thalang dei, lamso dei. Asi bihek mane nangka-reply dun. Penap, penap abang ke cheng un-edetpo. Penap masi chengrongpo. Nisi the-ulo ma? Thalang dei. Choklo ke di. Dak pusi ase vang mo. Panon ke ase the-o pu ha di ho. Nanglitum ke pu Timungpi comment do, Timungpi comment langtum uni. Timungpi comment ni ningje hok ora. Ojo mau sena da. Lapen lang rong pho di. Na, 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 ne, na. Nanglong ke Rongphar, nanglong ke kenangji ason do-o bo sar do tema. Penang an eri geri lo le. Rongphar Official. Di Rose video ke lam keter en nangvekji pupe, clean language use non, entertainment pinon, funny words use non. Lalo, lasi neta pulo ke ante. Kopi apot, kopi apot, kopisi nangning kedok de ason kedo sar Keri Rongpi. Roblin Tokbipi, risomar lang ma, non amat ke risomar lang. Thi tirika lamso de ha. Battery avelo mante ha. Iti ko mouse avedet ju. Mouse connection ik det. Copyright. Hello. Non nangpidun pu sar. Copyright five video bak dolote channel heno dakji ma. Copyright pason ni do ke vlogging and music. Isi abangke copyright strike lapen isi abangke copyright claim. Di copyright strike pu abangke ake-erji lapen copyright claim pu abangke akelirji mati. Di asa ake-er abangke pho kali kethom etji. Kethom le kedo lote lake monetize un-elo. Hala claim abang athangthe. Muthe earning si kom hek pu, limited earning pinak pu. Okay, chok non ke Timungpi hem ta nangsi lerok pu, pali nang di ko ho. Kaziranga vanglonglo ma ong, Kaziranga ke amen ke arjulong bomlo, ta vanglongle la. Taralangso along Kaziranga abang theklonglo. Jangpo, jangpo, Bronson Hanse. Rodali. Na, na, na. Video pa-viral nangji kosonlo ik. Nang kopilo kenangji? Ke-viral ma kenangji? Mate koson, koson ka-viral abanglo, lale puno. Earning aphan ma, non mat pa earning vuk vukji pu aphan ma. Lake joipik tika. Muthe nang dignity si avedet pu. Nang respect abang si avedet pu, nang man abang si avedet pu. Netipi pen phone chingki ke ma jirlong, ma jirlonglo ho nangtipi ke, nangtipi avelang ho. De, neli vang tangtang subscribe kangpin pu. Lasi ne pulo ke. Nephan inut amonit nangkarju. Nang channel kosonsi grow dap aretlo. Mane thakdunlo. Aphrangsi ke alang ne channel along vanglo. Ne channel along vang pensi ne video langlo. Ne video lang pen ingnek hing amatsi nephan comment nangpilo. Ne nang video langdetlo. Nangning oi-e te subscribe detdun ma. Pu amatsi ne thakdunlo. Kevang tangdet ke subscribe detdun tema. Chokji ma nangtum ke, neli aphan chithi rin bo nangtum ke. Dika, nang ke nephan si nangpiji di Prodip. Nangli voice smart pik an. Thank you, Borsing Teron Kongkat. Kiri phai alam junu kaningje sah lata ne kemesen nephan ke nangli kopi puji. Lalo, hala abang ke, family friendly roast pupedetpo. Non ne kabonai abang ke ne lam kangni ra kangther along an ke lele mati la, si laphan abang ke family friendly roast pulo. Lasi alang kecharlidun abang ke Harsh Beniwal, Keri Minati atum alongsi charlidun ronglo. Lapen ne abang ke Triggered Insan lapen Thages alongsi charlidunlo. Lapulo. De. Si konatlo red pen green pu copyright chelangji ke. Vlogging and music red pen green kachelangji ante ladak lo. Jadi nang channel along le jongsi copyright strike vanglo pulo tangte lake ake-er si nanglepo nang video along. Lapen laso video abang ke nang delete le pin sitame a video ba che delete pet tahai. Ba kali tangte demonetize detpo video aphan. Jongsi nang monetize-etlo pulo tangte monetize telang pulo tangte ake-er si nangklang hangpo, dokokpo lapu. Lapen laso video ke madu ta theklonglelo. Jongsi nang delete pipe pulo tangte. Lalo. Lasi akilir abang lilo, ake-etpo abang lo. Kilir abang ke melo ha, ake-etpo abang lo. Ila ake-et ya, yellow dollar pusi abang ipu pu mati laphan ke. Yellow dollar lake limited earning pulo. A views le ong-o sita earning o-edetpo. Dei, Rupsalin Tokbipi ne rong ke Dongkamukam. Rupali, where are you? It's let's create history by making proposals to each other in the live streams right now. Haha, just for fun. Ingleng TV, don't make it fun, make it serious matter. Nangmek selok melo, Tungjang. Selokji. Bai ko hello pik mati Samson Ingti jong ta ho. Ai kanang parma thap rari na. Desktop le si bitan li teleng ta. Ayo lang ka. Adak lo ba. आओगे जब तुम फिर साजना। Ingleng TV ya YouTube channel lang amang lang. Nalo number nangpi ke, Aklimson. Kiara Timung pi kevan alang boko lake. Oh, ya tame. Oh, short video di nang channel ta mo arnisi nanglang pede. Ro si kali lo he. Lang hur hur nang pulo. Ingleng TV. Neli ke Karbi Archon pen YouTube pen first payment ke ko-an lo long ake hai. Longlo. $100 ke bisi dolo. Out. Wow, 21 days, 21 videos lo ma sir ho. Oh, kalang lo. Handsome Rongpi. Pini first video vang alo mati, penap second video lo. Live stream do bela lapu-an si vang busy sa live stream abang ke un-edetji bon. Non malom Independence Day aphrang aphrang eson asai dolang. Hala petang nanglang. Ladet lo putangte free po. Chiklo jon bak anke. Mo chiklo jon pardet abang ke ta ke chini detpo. Ko sai ke arnivang ta klem nangpo, arnivang ta klem nangnelo. Naphan ke matha pavong pavang velo. Pini le klemdet ta penap ta thulipo. All the best. Son ta vanglang, amethang chedelete pet ajat ta hinone mo. La, vlogging and music amethang chedelete pet titi atum abang ke pan set si hala nangpipo dokok titi atum abang. Methang chedelete nang, a video chedelete nang atum abang si kesung sung. Ne channel along ta isi do. Ne aphrang ke roasting la keselam kali mati, ason kaprek kaprek kopine ne ho, ne ta voice dubbing si keselam nulu kachikrong ke. Mat abang ke, ke-er vang ham lo tiko yo. A video delete pet ta, delete pet titi ta, please explain full details of YouTube channel. Auto ne vanpo, random crew along si labang ke klangpo. Dei, random crew atum langdamlo. Random crew nangtum a-channel theklong ma theklongle, theklongji. Sai aphan good night pu nangkeveji abang do. Nang chonghong dinglo tangho. Rupali. Good night, sir. Nangliphan good night pu nangkewisji abang do, nang chonghong dinglo tangho. Good night kewis nu lang non ke jo. Timungpi. Tangho, Karbi TV Edits nangphan nangkarju Rupali, nang sarpimar lo ma kali tangho. Chethan un thata. Chonghong dinglo to, to, to. Non 12 an do nang, par ke good night nang wish longpo. Ayok le nang chonghong sita. Ingpu pe, ingpu ponita boss. To Karbi boy, ingpu no. Angan. Rupali in the house, welcome back. 21 days, 21 videos. 21 days, 21 videos pu chot kalilang. Niki without WhatsApp, without Facebook, without Instagram and without Messenger. अगर mister beast ने भी 24 घंटे तक जमीन में रह सकता है, जमीन के अंदर रह सकता है, तो मैं क्यों नहीं? Di, if Mister Beast could, di सकते थे नहीं? How to become beautiful lady from Jupiter Pluto planet? Eh? What is this? Choro lo, Karbi boy. 12 AM an ke night kalilo bo sir. Oh, 12 AM an ke kalilo. Facebook page opening video vantha. Facebook page open lang. Okay, hi. Facebook alam abang ke non ke ot-ilo. Lasi Facebook aphan abang ke mo ansi vanpo after 21 days. 12 AM an ke midnight pusi pudet apot, night pitnak pu bon. Nangchai be kilap non Teron sangho. Non abang hedi ho. Pane kinang kom he kente. Samson Hanse aphan ka-reply ji abang ke 15 August arnisi vanpo, pini ke 11 velang, 11 velang ke di. 15 August arnisi vanpo, lasi 15 August arni abang ke video hini nangleji ne mo penta pulo. Abang ke isi abang ke random kuru lo. Si vanji si sik lo, unji de un-e ne ho, hadak abang ke apor nangchet ti hadak abang aphan ke di research pame nangkok titi. Humri tha sir ne channel ta. Ta nang humri pit nang. Neso nimun lo niki Karbi Edit tangho de, Karbi Edit nangkethak ano dam chelo mai ma. Rupali ke aso amun lo tangho. Vlogging and music, di? Vlogging and music. Record nangtum lason hedi English atum along pachingdun pekoi pekai po. Channel nangklangkle titi. Jo. Klangkledet ke. Sonlo. Nalo ho, Rupsalin, where is Rupsalin? Rupsalin Samson, la mo reply lo mya. Karbi boy, YouTube and YouTube role hai boss, A to Z an thanji ma, A to Z an thanji pulo tangte ko. 1 ghonta bak video selam nangkok. Si abeng abeng, angdeng angdeng pu channel lo. Nang teacher keklem pen poisa ko-an lo kelong ke, teacher keklem he. Long-o-e tika. Pilo ho, pilo pupo. Phone an achotha aphan cho. Nangphan si pipo tisa. Oi, ta choro lo ante. Nangpiji apot, nang ingjir ma, nangli sopi ma ho Prodip. Tokbi sangho ma, mate pi sangho ma ho. Prodip Karbi pinang ma. Teron sangho, why to reply Samson Hanse? Puke YouTuber ta kalilo. His video is too cringe. Kuru mata chinilo. Sita lata Rose nangkok lo. Kali ma kul. Kalang lo. Aning kithi pinak lo ke ante. Arleng abangsi. 12 an do nang de. Na pilo Rakesh Vlogs ke pilo nangkarju ke. RS than non he. Hei ko therak me me-ong than ingtungte. Atur Production milo please pen langdam tha. Okay, hi. Hala profile green color abang de. Koson ha ho? What is the name of the channel? You can say that. Ingleng TV nangtum Rupali pen chechini bon di. Atur Production. Than tha Ingleng TV. Rupali pen chechini ma nang. Galam gol logo. Current avedet. Lungso de ho. Klar pe de lubuko. Antoran ke meyang klem nang dei. Jevis ke Samson. Phone mang ne. Abu. Bu. Phone mang ne. Oh. Maya nang komorli. Current avedet le. Chechini mekjang ingtungte lang si malomso apor kepadam-i. Chechini ne, chini ma pulo nang hangkong si. Kanglang tisa. Nat pen lo ke hai, Dongka pen tia ke hai, current dam, current damjuilo. Kekanji aphan multi talented star Kiara do nangpo. Malo na kandunji ke ante hoi lo. Number ke nangpitha ho, email along nang arjunon, email along chethan nang, ajat aselam sita. Lomso dei la phone nangpangchingthum sita, apa ke neta mekjang po kejut lung ke. Pritam Melody. Kangton lo dei ho. Good night to everyone.